Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi ala ma nawabihi Syekhuna al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharat dahirin. Radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin wa qala radiyallahu an. Dan hendaklah engkau pada ketika berdiri sembahyang itu menundukkan kepala, padahal engkau sampaikan akan tilik matamu atas tempat sujudmu supaya hadir hatimu, dan jangan engkau berpaling ke kanan dan ke kiri di dalam sembahyang itu. Nah, ini sambungan semalam masih berdiri, yang artinya ketika berdiri sudah bertakbir, doa iftitah dibaca, kemudian suratul Fatihah dibaca, kemudian surah-surah dibaca. Maka yang diperhatikan saat berdiri itu adalah jangan berpaling ke kanan dan ke kiri, dan mata fokus melihat ke tempat sujud. Sebagaimana di dalam tafsir mentafsirkan ayat ya Maryam uqnuti li rabbika wasjudi warka'i ma'ar raki'in, di situ maksud warka'i ma'ar raki'in salli ka salatir rijali min haitsul khasyati wa uluwil himmati. Salatlah kamu seperti salat seorang laki-laki yang sempurna. Kayak apa salat laki-laki yang sempurna? Min haitsul khasyati, ada rasa takut di dalam hati. Wa uluwil himmati, dan meninggikan keinginan dasar bujur hendak menghadap Tuhan. Itu sembahyang. Jangan iltifat kanan, iltifat kiri, kanan kiri kepala mencangangi ke sana kemari. Itu ngarannya nang kaya pilanduk, khawatir diterkam singa. Nah, itu takut juga, cuman takut pilanduk, takut keledai. Yang dimaksud takut di sini adalah takutan haibah, bahwa kita merasa berada di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi hati itu fokus menghadap karena ada rasa takut. Nah, minta dulu. Setelah itu maka engkau ruku serta mengucap takbir, dan lanjutkan olehmu akan takbir itu hingga sempurna ruku. Nah, berarti hari ini sambungannya kita membahas tentang rukun sembahyang, ruku. Ruku adalah membungkukkan badan
sekira-kira tangan mencapai lintuhut. Itu rukuk sekurang-kurangnya. Kamana bungkuknya? Ka muka, jangan ke belakang. Tuh kayang ngarannya mun ke belakang. Rukuk itu inhina, betunduk, bebungkuk ke muka sekira-kira tangan kita menyentuh dan mencapai lintuhut. Lintuhut, nah, kepala lintuhut. Tunggaran rukuk. Nah, rukuk ini di dalam Al-Quran tertulis banyak ketika menyampaikan tentang sembahyang dipakai kalimat ruku, seperti yang tadi kan warka'i ma'ar raki'in. Maksudnya sembahyanglah bersama orang-orang yang sembahyang. Min dzikril juz wa iradatil qul. Yang disebut ruku, yang dikehendaki sembahyang. Bisa juga isti'arah dalam kitab itu, dalam Al-Quran itu disebut ruku, padahal maksudnya sujud. Itu isti'arah ngarannya, mainjam nama, mainjam kata. Nya sama-sama pada rukun lalu diinjam kalimatnya, atau kurang lebih. Nah, kenapa ruku disebut? Bisa diartikan sujud, bisa diartikan sembahyang. Sembahyang dipakaikan dengan kalimat ruku karena ruku itu adalah gerakan yang kada dipakai oleh agama yang lain untuk menyembah Tuhannya. Itu keistimewaan diantaranya gerakan ruku. Nah, di dalam sembahyang ada ruku. Mahamba lawan Tuhan dipraktekkan Nabi Muhammad, ada gerakan ruku, membungkukkan badan. Membungkukkan awak. Berdiri sebenarnya penghormatan juga. Berdiri itu penghormatan. Ruku itu penghormatan. Mahamba juga. Jadi semua gerakan di dalam sembahyang itu sebenarnya gerakan penghambaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Berdiri, qama Zaidun ijlalan li amrin. Ada kalau contoh di dalam kitab Nahwu tah. Qama Zaidun, telah berdiri oleh si Zaid ijlalan. Nah, karena memuliakan li amrin bagi si Ammar. Berarti berdirinya Zaid itu adalah berdiri penghormatan namanya. Nah, penghormatan. Kenapa si Zaid berdiri? Ammar datang. Siapa si Ammar? Ima Ammar itu inya membawa Quran, berdiri sunat hukumnya. Orang bawa Quran, kita anu berdiri, orang nang bawa Quran tadi sunat hukumnya, mentakzim, ijlalan, nah, menghargai dan menghormati. Itu barunya membawa Quran. Apalagi di otaknya, di awaknya ada Al-Quran. Atau bisa juga si Ammar tadi orangnya alim. Nah, orang alim lalu si Zaid berdiri. Kenapa si Ammar itu dihormati? Karena di awaknya ada ilmu. Jadi ilmunya itu nang jadi si Zaid berdiri. Ijlalan jadinya menghormati dan menghargai. Kada mandang Ammarnya, kada mandang ilmunya. Nah, mun memandang Ammar bisa juga orang kada terhormati. Tepanjang sidin sasingut pada Ammar, kada menghormatinya. Jadi ilmunya nang di awak itu nang dihormati. Biar anum orangnya, biar santai orangnya. Nah, itu berdiri. Adapun ruku ruku tadi jersidin kita turun serta mengucap takbir. Dan lanjutkan olehmu akan takbir itu hingga sempurna ruku. Artinya bertakbir nang kaya apa kita bertakbir. Dan angkatkan kedua tanganmu seperti yang pada takbiratul ihram dahulu itu. Berarti sama Allahu Akbar, angkat juga tangan. Takbirnya, Allahu Akbarnya sampai kita tangan menyentuh lintuhut hanya ber. Nah, minta maksudnya Allahu Akbar. Jadi habis ber tangan kita menggatok lawan
lintuhut. Sama sunat mengangkat tangan itu ruku. Karena insya Allah kita praktikkan bagaimana. Cuman dulu sekadar tahu bahwa ruku ini adalah gambaran kita menundukkan sifat insaniyah nang di awal. Terkadang kita ini terlahir memang sudah jadi tabiat hendak berdiri, hendak tak angkat, kadahakun betunduk. Kadahakun betunduk, harus inya tupang nang manang, nah minta. Harus inya tupang nang dihormati. Kada mau kadahakun kalah, kadahakun dihinaakan. Harus inya nang nomor satu, harus inya nang dipuja-puja. Cagat kada mau betunduk, karas kajung kada mau belamah-lamah. Itu tabiat awal. Di bawah sembahyang ada gerakan ruku, ditundukkan sifat insaniyah tadi. Nah, nang hendak manang, kada hendak kalah, hendak dihormati, kada hendak dihinaakan, hendak dipuji, kada hendak dicela. Itu sifat insaniyah. Orang yang ruku inya menyatakan dirinya hamba. Hamba, tugas hamba memuji, bukan minta dipuji. Hamba memang harus merasa pantas dihina, kada takutan lawan hinaan. Itu hamba. Di bawah ruku. Nah, lalu tanang. Artinya inya kada ada lagi beisi masalah tak orang jadi hamba. Orang jadi hamba, pujinya terus orang nang memang harus dipuji. Dihina orang pang udah pedulinya, karena memang inya pantas, merasa pantas dihina. Dan kadang mencari-cari lawan pujian, kadang mencari-cari lawan kemuliaan. Nah, baik itu orang alimnya kada pernah merasa memiliki alim itu Tuhan mau unjuki, lalu kada ada nang caget terus tuh kada. Nang sugih mau betunduk ya kala, rumah harat mau betunduk, muha bungas mau aja tah dihina orangnya tah senyum aja, kada nang manampiling tah ya kala. Anyar sebiji jerawat timbul umainya galabakan sana kemari kayak pacaranya supaya jerawat ini jernya jangan timbul, sudah timbul kayak pacaranya jangan timbul, pada kawah. Karena inya takutan sebiji jerawat mengundang hinaan kawan, itu nang inya takutan. Jaka inya dari awal betunduk, bah pada papa aja nya wajar kawan beisi muntung, apalagi kawan lanteh. Nah, lanteh itu bahasa kita wah ini napa bore. Nah ya kalau nyamin tuh bang manusia ada nang bore, ada nang pandiam. Bore ulang ada nang penyambatan, ada nang kada penyambatan tuh masing-masing aja kita ngaran hukum alam berlaku ya lah. Kada kawa pang nang berataan memuji kita, kada kawa pasti ada tuh nang mahina. Mahina pang kada berataan juga ada tuh nang memuji. Nah minto tuh hukum alam dah, normal alam semesta berlaku sama itu, kada kawa diubah-ubah. Luqmanul Hakim melajari anak, bawa himar keledai nih. Nak kita tes berjalanan, siap bah aran kakanakan ketujuh berjalan. Ikam nakai anu tunggang abah berjalan. Imbah itu bang lalu kampung, bungolnya kakanak tuh jurang. Kuitan suruhnya berjalan, inya nang menunggang. Dasar kada baakal. Lewat kampung kayak panak sampai orang bungol bahulun. Bah nak ya apa kita ubah kah? Coba bang bah. Pian pulang nunggang ulun nang menarik. Kalau ku mau orang memuji berataan, lalu pulang di hadapan orang, bungolnya jurang nang tuha tuh. Kakanakan disuruh mairit di bawah. Ada sing akalan sama sekali. Awak aja tuha otak bilang nang kaya birudu. Bahasa kitanya tuh sama itu. Kayak panak satu-satu bahaya bungol kita sama. Coba bang nak kita anu menarik berdua nih.
biar aja keledai kadusah ditunggang. Kalau kurang mau memuji berataan, coba bang bah turun berdua lewat pulang di hadapan orang. Ada pintar jurang berdua beranak nih. Keledai dibawa ditunggangi kada baik tinggal untung manusia ya kala. Kayak panak salah juga kalinya kita jar. Coba pang nak kita tunggang berdua, ayo jar anak tunggang ya kala. Lalu pulang di hadapan orang malah benyering kuciakan orang maka ada bakal berdua beranak. Kalau ada yang halus ditunggangi berdua, jaka berempat sama sekali. Kayak panak kada mau bujur, kada mau berarti lain itu nang kita cari kita betunduk gen. Betunduk gen. Artinya hukum alam biarlah berjalan, kita dengan tugas kita seorang hamba memuji orang yang memang pantas dipuji. Dihina orang, tidak apa-apa, kita sudah rukuk juga. Belajarlah rukuk sedikit supaya kita melihat lawan orang yang memang orang itu harus dihormati. Kenapa kafir Quraisy kada menemukan Nabi di dalam guha bersembunyi dengan Sayyidina Abu Bakar? Karena mereka kada hakon betunduk. Tuja. Mereka kada bertemu dengan Nabi, mereka kada bertemu dengan Abu Bakar di dalam guha, padahal di hadapan sudah, karena mereka kada mau betunduk. Zannul hamama wa zannul ankabut ta'ala khairil bariyati lam tansuju alam. Nah, minta. Mereka hanya mengira-ngira makai akal logika bila burung dara behintalo kabibitak bolah sarang kada mungkin ada orang di dalam. Jaka betunduk sedikit tatamu. Artinya para ulama sebahagian menjelaskan bila hakun betunduk mau tuh berdapat namin tuh jagen ya kala mau betunduk nang sugih betunduk artinya hamba, nang alim betunduk hamba ya kah, nang bungas betunduk hamba. Mbah mun hamba pantaslah dihina, pantas jadi siapa hamba kada pantas dihina, berarti ada dua ikung orang nang menyambati. Oh biasa santai ya hamba han mintulah orang bahari mau ulah ilmu. Kada nang bekakarasan harus inya diuji itu nah kada nang bekakarasan harus inya nang menang dalam pertandingan itu kada. Tuha jadi imam ratakan sab jasidin Allahu Akbar. Nah salah kan sidin jadi imam nih ditagur nang anom kai begamatan juga kada di hadapan orang juga pian tadi kayai takbir luput. Di mana luputnya? Pian ada wow di salah-salah Allah lawan akbar. Kenapa gerak? Salah kayai. Mun salah kenapa? Dibujuri kayai. Undan itu mulai. Ikam nih hanyar lahir di mana garang nyawa sekolah adab diamalkan mulai jadi di mamainya nang anom kada hakon kalah padahal salah kan bujur salah jakanya orang tuh mau betunduk kaku ya oh alhamdulillah makasih naklah ikam hakon memadahi makasih culah hakon memadahi ini mengaras aku mun nya kada mati jadi kada ampeh jadi imam di masjid nih. Nah surat wasiat nang ampun masjid nyawa tahu lah wasiat lawan unda pian kayak jadi imam seumur hidup. Wah kada mau ditagur kancang hati karas kajung muha kayak biawak kandel. Jaka hakun tulah betunduk bujur kayak itu ya lah. Cuman ya kada hakun betunduk. Tuan guru ditagur oleh pemabuk wajar lah. Mun salah bujuri ya lah. Kada usah kita nyawa siapa gerang nyawa aja masih mabuk lagi napa madahi unda pian tadi guru yang baca Fatihah talincau ujar nang si mabuk nih upanya tan mabuk hafal aja Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim maliki yaumiddin tatinggal sapalih tatinggal Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim
Maliki yaumiddin. Orang alhamdulillah dulu Ar-Rahmanir Rahim, rupanya sidin langsung ke ayat ketiga Ar-Rahmanir Rahim. Pas tak ka Maliki yau guru yang tadi Fatihah tinggal. Mbah bujuri ya kalau jangan manam piling. Mendasar bujur orang tah, mendasar bujur orang. Kan mah hakon aja tah, hakon ditagur. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sidin sembahyang nang 4 rakaat tagawi 2 hatan berjamaah lawan sahabat 2 rakaat salam sidin, harusnya sembahyang ini 4 tagawi 2. Sahabat di belakang betakon, wahai Rasulullah, pian lupa kah, mangkasar kah? Nabi ini masih belum lagi apa ngarannya tuh menyadari lah bahasa kitanya. Betakon na sidin lawan sahabat nang lain, bujur kah aku tadi sembahyang 2? Bujur Nabi ay berdiri sidin menambah 2 dan sahabat nang di belakang 4 juga menggiring nambah 2. Artinya Nabi kada tersinggung ditagur. Bukan Nabi lupa, ujar Nabi aku kada lupa dan aku kada mangkasar. Terus apa sembahyang 4 jadi 2? Nah inilah syariat. Nabi mau ulahkan syariat supaya tahu ngarannya di dalam sembahyang ada sujud sahwi. Nah Nabi itu kada mau lupa. Cuman Tuhan mau ulahkan supaya Nabi ini mau ulah hukum syariat. Bila ada kelupaan di dalam sembahyang umat Nabi Muhammad, ada kena tatapalannya ngarannya sujud sahwi. Nah minta ya kalau kada tersinggung Nabi itu kada tersinggung. Kalau pang Nabi berbalik, napa nyawa nagur undane Nabi, unda Rasul, nyawa siapa bungol? Oh, Nabi kada kayak itu, kada tersinggung Nabi. Ditagur tuh mau aja ya kalau. Kalau pangkina tetamuin sembahyang tagur orang, subhanallah jurang. Rasa-rasa ya kalau kok seorang ada luput ya kalau. Jangan berpaling untuk kalahi ka bungol. Kada mau bertunduk bunyi jadi imam tapi kada tertunduk. Cuman bila ditagur orang seorang bujur aja jangan berubah. Sujud imbah itu tertinggal tahiyat awal langsung tadiri si imam nah. Jadi si makmum di belakang ini kan ngaran inya ingat duduk inya antara 2 sujud. Apa ngarannya tahiyat awal. Managur lawan imam, beretaan sampai sigitan managur lawan imam, subhanallah ya. Imam ini bujur. Inya tertinggal sunat, sudah tagana diwajib di rukun kada boleh lagi bebulik ke sunat. Inya sudah tadiri ke rukun, kada boleh lagi bebulik ke sunat. Berarti nang bujur siapa? Si imam. Jangan bebulik. Ada si makmum nih karas kajung juga kasihan. Subhanallah. Besahutan sama sebelah sana tuh. Alhamdulillah. Sebelah sana Allahu Akbar aja. Menagur nih kisahnya. Ada nang di ujung subhanallah jurang. Itu betar tuh. Tuh di ujung tuh betar. Imam jangan bergerak, harus saja berdiri. Nah, kena ada aja tatapalannya tahiyat awal ngarannya sujud sahwi. Nah, alim dulu ya kalau. Ini menagur orang seorang aja bungol bin tambuk. Baik diringi imam ha. Nah minta artinya betunduk. Nah betunduk. Jangan bahasanya tuh jangan mengaras seorang harus dianggap sempurna. Seorang nang harus dianggap sempurna dan seorang nang harus kada boleh dihina tuh pernyataan nafsu nang di dalam awak. Nyawa aja nang kau sembahyang tahajud malam nih nang lain orang kampung guringan. Itu nafsu tak. Nya kayak itu jangan diihakan wa khalifin nafsa wasyaitana wa'sihima wa inhuma mahadakan mushafat tahimi. Bilanya si nafsu memberi nasihat atau syaitan memberi nasihat, jangan langsung percaya. Tuhmah sangka jahat kita lawan nafsu. Jangan langsung kita percaya lawan si nafsu. Gawi ini nyatanya dipuji orang. Nah bahaya tak. Sekalinya menggawi sesuatu hendak minta dipuji. Nah
Hadusa gin ya kalau bepadah misalnya pembungasnya bepanau juga ya kalau dikira upih sakalinya hanau dikira putih sakalinya panau. Ika dosa gin banyak aja panau-panau nang harus diitihi kada kawa juga gitu nang harus manang tak dilihat sempurna kada boleh ada kesalahan blunder tuh hajar cuman untuk diperbaiki kan minto ya kalau kelebihan untuk memuji orang yang memberi kelebihan kekurangan untuk menyempurnakan kita memuji Allah yang sempurna kita penuh dengan kekurangan. Perbaiki kekurangan tadi. Sangka jahat kita lawan nafsu ini sangka jahat. Ganali mulah rumah aja nafsu tuh ada tuh kalau sipatinnya tuh kenapa nyaman nyawa dipadahkan orang sugih dales tahutang ya tuh awak nih hakon begarak supaya mau ulah rumah ganal tuh ngarannya taasi nafsu tatuhan akan nafsu bahasa di burdah tuh ya kah ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu apakah engkau ya kah melihat orang yang terkadang bisa menuhanakan hawa nafsunya ujar hawa nafsunya langsung gawinya nang kaya si nafsu ini nang jadi tuhannya ulah rumah ganali wah tukar anu kendaraan biar mengeridit kata bapak nah itu bahaya tak bahaya. Kenapa sekalinya inya hendak menukar kendaraan supaya orang memadahkan inya ini sugi memadahkan inya ini berduit memadahkan inya ini anu banyak beisi harta nah minta bunga sih mau nyawa ala luayan nukar make up tulis scanning begincu wah celak mata ya kalau anu blush on apalagi itu macam-macam loksado wah nang girap-girap muha tuh supaya apa nafsu berbuat di dalam si nafsu nyaman nyawa di pengantin kena dipuji orang si nafsu sekalinya nang mengendaliakan nah ini nang bahaya nih pang tulak ke pengantin sekalinya bepaluhan muha sapuyai pakai tisu nangaran anu nih make up karena tisu bepaluhan ya nang kayak wadai pengantin lenyak dijajak kekanakan tuh kayak apa. Nah sapui behimat orang tertawa senyum juga sidin dikira orang himong melihat muha sidin padahal orang menawakan sidin muhan kayak tungkol bejerang. kada pujian yang kita cari make upnya kada dilarang jangan umpat si nafsu itu nah bah apa kita jadi ke pengantin nih bagus-bagus supaya nyaman dilihat mintu aja kan nyaman dilihat kadang mengalihi orang tuhnya ada juga terkadang muha tuh kan model mengalihi orang dilihat model ngalih mana dilihat beri muar jangan supaya jangan beri muar kayak pak nah, termasuk besikat gigi kan tuh supaya jangan mengalihi orang bepandir 2 kali siup kawan nang dimakan jangan pang semperakahin talu tambuk kadang nyamannya baunya tah seumur-umur bemobil kada suah muntah kenapakah bawa ojek tang muntah sidin aro sekalinya nang tukang ojek becorek muntah gara-gara corek ya sekalinya anu kan supaya jangan mengalihi orang aja supaya jangan mengalihi orang nah itu tak betunduk tak artinya jangan kita ini merasa selalu pantas dipuji itu nah malahan seorang hamba itu memang seharusnya pantas dihina lalu ada orang nang menghina selamat berarti kenapa si hamba nah lalu orang yang menghambakan diri terkadang si nafsu ini hendak berangkat-angkat hendak berdiri hendak tampil belak diadakan Tuhan musibah ya nang tak hamba ada kawa mengaku harat sekalinya nang dibawa tuh napa hamba sekalinya datang akan Tuhan musibah tong 10 bisi anak tahfiz berataan hafal Quran tapi ada nang melalain seikung kada mau hafal Quran nongkrong di higa jumbatan bakawan begitaran ganjil seikung menangis nang kuitan datang ke guru kenapa anak ulun nang seikung dipindah ganjil jadi jar nang guru kenapa gerang nang 9 guru tahfiz hafal Quran berataan nang seikung nih kada mau
Nah itu beruntung ikam ja guru. Ikam jakanya kasapuluhnya hafal Quran sombong ikam. Untung diulah Tuhan seikung anak ngecal jadi ikam kada sombong. Oh mintulah guru. Guru. Berarti kan nang anak-anak mecal nih bergembiralah pian besi anak mecal supaya jangan sombong. Kan nyawa hamba ya Tuhan nyawa hamba. Kan minta ya Allah. Diadakan musibah tak Fir'aun tuh jadi ngaku Tuhan sebuting bener nya bisa garing lawan kada bisa sakit gigi nyata ya kada bisa sakit giginya dua aja di atas lawan di bawah sebiji di atas sebiji datang di mana gak mau sakit gigi di mana bakajal ulat gigi mengaku Tuhan nya ana rabbukumul a'la han cagat nek aku Tuhan nikam ujar Fir'aun. Iblis itu kipik mendengar ana rabbukumul a'la tuh. Tekipik iblis bingung, iblis mikirakan habis budrek 2 kepeng deh. Udah elangi ya Fir'aun nih jadi iblis. Udah elangi Fir'aun nih. Tok. Siapa di luar? Ya Fir'aun. Mun situ Tuhan tahu nang di luar. Ujar iblis deh. Tok. Siapa bungol aja Fir'aun. Nyawa Tuhan kalau siapa nang di luar nyawa tahu. Sampai 3 kali ya nang ta unda iblis mulai aja. Kenapa nyawa mengaku Tuhan? Iya am Fir'aun dan ini tak karasi buyang mati bang sudah. Mbah kayak apa? Unda ini mundur kah? Jangan ya iblis. Nah iblis ini juga. Ikam bila sudah nangka itu jangan lagi undur. Tarusakan aja sudah. Unda himong aja melihat. Iblis saja tuh kepik mendengar. Unda aja iblis seumur-umur. Nah unda ini dosen di langit. Ya kalau ribuan tahun iblis ini menjadi dosen gurunya malaikat peripat nih guru peripat masalah tauhid. Iya tuh kada suah unda aja iblis mengaku Tuhan puga unda nah tata manusia nyawani Fir'aun mengaku Tuhan behira ya bebau juga. Iblis saja tuh kipik pian ada gagampangan. Ternyata rokok ini maulah nang caget di awak kita nih mau betunduk. Nah minta mau betunduk. Tunduk. Bagus suara. Orang bagus suara ini bisa jabian tadiri terus. Maksud tadiri terus itu kadahon betunduk. Lihat ya ada orang saingan suara pina bagus. Tujar harap unda lagi. Nah wasta hati-hati tak rokok. Nah rokok. Nya anu panglah dasar orang nangkori bagus suara itu jar dasar mulai dalam parut. Dako diubah-ubah dasar murni kalabihan dan di samping kalabihan ya kah diasah pulang begitu. Nah diasah dijaga bahari di pondok mengadakan pelajaran kelas apa ngarannya mengaji belagu 4 aja juga suara nang kayak kambing tak gapit di lawang nih 4 aja juga wah bederau berataan beimbai asa bagus saya suara seorang nih pas dites sorangan ya ketahuan kambing tegapitnya bakurang nggak murangnya. Ya nang tinggal be-10 be-5 lagi nang bujur-bujur suara bagus tang dikiau orang mengaji Bismillahirrahmanirrahim sunyi orang kedama Allah akan Bismillahirrahmanirrahim. Ada di jurang mah Allah kan. Bismillah nang ketiga mah hampas ke mikrofon. Shadaqallahul azim. Berarti kan belum tatunduk tak. Ada nang dicari tak. Mudahan kita hidup memuji Tuhan. Di mana andaknya? Di antaranya dengan mempraktekkan ruku. Nah minta. Nah kita pang coba kayak apa praktek ruku. Kemudian maka engkau taruhkan kedua tapak tanganmu itu atas kedua lututmu dan engkau dirikan kedua batismu itu sekira-kira sama rata belakangmu dan lehermu dan kepalamu. Nah ini satu pendapat. Ada juga nang kepala itu kada rata lawan awak cuman inya bacagat karena meitihi tempat sujud. Nang mana nang nyaman aja pian. Nah yalah seperti papan yang satu. Artinya kepala, leher lawan belakang itu rata kayak papan. Jika disurung papan tuh tambus kada santok kepala.
Ada juga pendapat nang kepalanya bacaget karena meitihi tempat sujud, berarti mun disorong papan tuh santok kepala. Nah tasarah hendak nang mana, cuman nang biasanya nang digawi kebanyakan itu kepala itu mata melihat tempat sujud, berarti kepala tak caget. Kenapa? Monnya betunduk tuh otomatis meitihi betis, betis busiah betis ini berestong, pas tapi kirakan rastong, khawatirnya pulang menyubalah wadah kawan, nah rastongnya belah dua nih jar, kasa belah pulang mah kada bakukun ini. Nah lalu sembahyang kita buyar, jadi meitihi tempat sujud lebih aman. Seperti papan yang satu, dan engkau renggangkan kedua sikumu daripada kedua lembungmu. Tetapi jika ada yang sembahyang itu perempuan, maka yaitu sunat dihimpunkan setengah anggotanya itu kepada setengahnya. Nah berarti kayak inilah, nah ulun berdiri lah. Berarti pian hendak rukuk, itu kan tadi mengangkat tangan, sunat mengangkat tangan ketika rukuk. Kan kita ini tadi berkiam, Allahu Akbar. Nah, tangan kita ini mencapai lintuhut ini minimal orang ruku, Sempurnanya ruku, belakang lawan pinggulu itu rata. Nah, batis ini juga lawan tampaha rata. Jadi kita andak di sini. Ini al-i'tidal fir ruku namanya. Nah, ya kan? Bila kita mengitihi ke tempat sujud, berarti kepala kita tercaget sedikit. Surung papan, sangkut kepala. Jangan disurung lah, ini contoh aja. Kalau panggil orang sembahyang pian surung papan. Jaka, paham ya kalau jaka? Ilustrasi. Bila pian mata pian ke betis, berarti rata kepala leher lawan belakang. Jaka disurung papan tuh tambus. Paling nang kipai kopiah. Nah, minta ya kalau. Nah, kemudian tangan nang mencapai lintuhut tadi itu jari giginya menghadap ke kiblat. Nah, minta betarus. Nah, diranggangakan sedikit, jangan dikacak. Jadi diratakan sama itu. Batis lawan tampaha rata caget. Jangan minta tuh main bola biar gitu. Nah, ini main bola nih. Jangan juga ditikin benar, kalau kopina patah belah dua. Jebuk sudah. Tadi paham nih lah. Nah, paham nih. Ya kalau. Nah, berarti nang dijaga akan rukuk itu tangan kita nih jangan ditampaha. Bila ditampaha biar kada sempurna rukuk dan kada sah rukuknya. Ini nang kayak jerapah makan pocok pohon. Jangan jual limpat kalandau. Nah, limpat kalandau ini makruh hukumnya. Walaupun sah tapi makruh karena kalimpatan. Orang kalimpatan tuh ngalih juga ya kalau. Nah, ini nang kayak kuda makan rumput, sapi makan rumput. Jangan nang bujur-bujur aja. Sapi makan rumput, bakawan lawan lombok kapadesan sapi. Nah, itu jelas setelah insyaallah toh mudahan kawa mempraktikkan di rumah. Minto hayat ruku. Nah, hayat ruku. Nah, kemudian tinggal bacaannya napa? Kada bacaan sah aja sembahyangnya, cuman rugi ya nang sunat ditinggal. Dalam mazhab lain bahkan ada nang mewajibkan bacaan tasbih di rukuk dan di sujud. Berarti sayangnya tertinggal kalau kau dianggap orang wajib di mazhab lain. Dan baca olehmu di dalam rukuk itu subhana rabbiyal azimi wa bihamdih 3 kali. Nah, sebuting tertinggal lah. Lalakian beurak ketiak, bebinian itu dikapit ketiaknya. Nah, itu sedikit perbedaan rukuk lakian lawan bebinian. Jadi lalakian diurak ketiak, bebinian ditutup ketiaknya. Tatap tangannya menggetuk lawan lintuhut tuh tatap aja. Cuman itu sekedar perbedaan mengetahui tadi. Nang dibaca subhana rabbiyal azim wa bihamdih 3 kali. Dan jikalau ada engkau sembahyang sorangan maka lebihkan olehmu daripada 3 kali itu hingga 7 kali kah, atau hingga 9 kali kah, atau hingga 11 kali kah, yaitu yang terlebih afdal. Cuman catatan jikalau ada engkau sembahyang soranganan, jangan jadi imam 11 kali rukuk bulikan makmum.
diketek orang kilometer, dikunci orang masjid, sandal buang orang. Nah, bungolnya jorong rokok aja kalau lawasan ini. Sorangan aja ma'amalakan. 9 kah? 7 kah? Ya kalau 11 kah? Nah, malakan. Sorangan hendak belawas kada apa-apa. Mun kita membawa anu makmum itu kada kawal lawas. Bayi ingat bagi kira ya kalau ngaran supir nih bayi ingat aja di belakang, bila nyenang di belakang asa kada kawa gamat laju ya kalau mun kada kawa laju gamati nya supir menggiring. Bahkan seandainya si anu penumpang hendak turun hendak beherak hendak bakame kah, si supirnya harus paham ya kalau ber ya sakit parut sudah. Yang supir perasaan pian aja kalau aja tablik pulang di sana itu. Ada 15 menit ya pulang per sudah di ujung tombak, nah ayo turun tempat cari WC, perasaan pian aja kalau aja. 15 menit pulang mahadangi habang mahadap pirai, nah ayo dalas bakalahi pirai turun ha jar supir perasaan pian aja kalau. Nah ada 5 menit kaciuman nambau bawa apa nih supir, perasaan pian aja kalau aja. Membalas kawan. Lo cuy masalah diulangi lah. Ya Rasulullah. Ini untung kita bulan Maulid nang kita beisi tabiat hendak harat pada orang, nang hendak dipuji orang, hendak dimuliakan orang, terus datang bulan Maulid tekipayam. Apa nang tekipai? Ternyata kita ini nang pantas adalah memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datang di mana kita nang pantas dipuji? Nang pantas dipuji ternyata adalah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang ada di awak kita, apa yang ada di alam semesta, ternyata semua menunjuk cerita itu semua kehebatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangankan kita orang biasa, nabi sekalipun, rasul sekalipun, mereka mencibuk dan mengambil daripada kehebatan dan kemuliaan Nabi Muhammad. Mereka tidak punya kemuliaan, yang ada hanya kemuliaan Nabi Muhammad. Wa kulluhum mir rasulillahi multamisun gharfan minal bahri aw rashfan minad diyami. Semua para nabi, semua para rasul, mereka itu merasa masing-masing sadar sesadar-sadarnya kada punya kelebihan. Mereka sadar kelebihan yang ada di diri mereka adalah kelebihannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai pribadi mereka sendiri ingin mencabut pangkat kenabian, mencabut pangkat kerasulan. Demi apa? Demi ingin menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka sadar, nabi tak, rasul tuh kita ini apa? Pengangguran, hendak berharat-harat, hendak model nang kaya dipuji dan dipuja. Nah tak salah berarti kita tuha kada disalimi oleh kakanakan tangan, iya kada apa-apa memang kita kada pantas juga untuk dimulia akan tuhuk menyurung tangan sudah ya tuh kada hakun bersaliman lawan surang dihempas kakanakan itu tak singgung ngarannya nyawa bungulnya jar unda tuhannya kada hakun bersaliman pak dibeset sidin tampiling sidin. Tuh kada beadab orang tua ngarannya. Janganlah kada kita bulan Maulid memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena memang yang punya kelebihan dan pantas untuk dipuji itu adalah nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terserah cara pian hendak mengagungkan nabi itu terserah. Masing-masing kita punya cara, masing-masing kita punya ekspresi. Yang penting dalam hati kita himung dan senang dan kita ingin memuji. Yang dipuji adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ternyata cocok dan wajar as-salatu 'alan nabi taqumu maqam asy-syekh fit tarbiyah. Salawat memuji Nabi Muhammad itu menempati seorang guru yang mentarbiyah, yang mendidik. Apa didikan salawat? Didikan salawat adalah menghilangkan nafsu dan pengakuan nafsu yang jahat di dalam awak. Nang asalnya mengaku harat, datang bulan Maulid, baca salawat, Nabi nang harat.
Yang asalnya nafsu merasa sugih, datang bulan Maulid memuji Nabi nang sugih, ternyata Nabi yang sugih. Baca salawat. Dan orang mengaku-ngaku berisi ilmu, buat datang bulan Maulid bawanya bersalawat, ternyata yang alim adalah Nabi Muhammad. Seorang kadada berisi apa-apa dan kada kawa apa kan untungnya bulan Maulid datang kita sambut ya kalau bulan disambut, maksud menyambut bulan kadang yang beikungan bulan itu bang diandak ditampah yaitu dengan cara mengagung-agungkan, membesar-besarkan, ekspresikan masing-masing kita. Ada yang dengan cara bulan Maulid lebih bersalawat pada biasanya asalnya 100 saja, masuk bulan Maulid 1000, ada gagampangan masing-masing itu ekspresi itu. Asalnya membaca dalail sehijib sehari aja, masuk bulan Maulid sahatam sehari. Asalnya membaca burdah seminggu sekali aja, masuk bulan Maulid saben harinya membaca burdah. Nah itu kan ekspresi masing-masing. Terserah, yang penting kita mencoba bahwa memang nang pantas dipuji dan diagungkan adalah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah itu praktek rokok bawa betunduk. Berarti apa nang kita bawa? Orang rokok dihina kada tasinggung tuh orang rokok. Mun orang masih tasinggung dihina, dipadahkan orang kada bungas tasinggung, padahkan orang engken tasinggung, dipadahkan orang bungul tasinggung. Padahal bujur seandainya kada bujur pun kita tetap pantas dihina tuh pantas. Apalagi dasar bujur. Mata dasar ketujuh salah banyak dosa, muntung ketujuh nyambati orang misalnya, telinga ketujuh badangar nang kada bagus ya lah, mata di jalan menggiringi bebinian nang roknya sahandap tampaha. Nah mintu aja tujuan nak ke Banjar binian tadi tak ke binuang haram ompati ke binuang mata menggas kada ingat menjenaki af'alullah kulluha jamil ya ujar bedalil lah pulang jamil lain kajong apa niat ke Banjar itu tak kabinuang menggiringin itu ayo kada berdosa tatap kita merasa pantas dihina apalagi berdosa ya kalau lah Nabi nang kada sing dosaan nyata surga yaitu beristighfar saben hari 100. Kita ini pulangam tunduk. Jadi orang datang dikirim Tuhan, ada orang menghina kita, makasih Tuhan biar menampayakan ulun hamba, ulun hendak rukuk. Ada orang dikirim Tuhan hendak menghina kita, menyambati kita, merendahkan kita, memojokkan kita, mahapak kita, ada apa-apa, makasih Tuhan pian telah mengirim orang yang memberitahu hakikat diri ulun memang pantas untuk dihina. Makasih Tuhan. Nah, kalau kayak itu berisi hati berataan selesai, kada ada permasalahan lagi. Si yang menghina dan yang dihina damai. Mudahan kita berisi hati itu rukuk. Nah ya kalau itu dulu karena sambungannya pulang. Setelah itu maka angkat kepalamu hingga berdiri betul. Berarti sambungannya karena nih i'tidal. Nah berdiri pulang karena imbah itu ya kalau nah ikas itu lah. Minta ampun, minta halal, minta ridha, wallahu a'lam bissawab. Mudahan sehat panjang umur, mudah-mudahan kita diberikan istiqamah dalam menuntut ilmu, dan mudah-mudahan kita diberikan sebuah rasa di dalam hati bahwa kita ingin memuji sebenar-benar memuji kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridha. Afdalul dzikri fa'alamallahu la ilaha illallah, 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 la illallah, la ilaha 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 illallah.